8 koloko lolemba lachiwiri komanso lachitatu. Mpulogalamu iyi timakambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika Malawi muno, ndipo timakhala ena mu studio muno tiutengapo gawo kambirana kawirikawiri. Timatenga munthu mmodzi mkonzi wa nkhani konkuno, ndipo lero tikuyembekezeka kuti tikhala ndi Wanangwa Chafulumira, koma sanafike kaye mu studio muno. Tilinso ndi atolankhani amene amakhala malo osiyanasiyana mdziko muno kucheza ndi Malawi live kuti timve kuti kodi ya Malawi akuti chani pa nkhani zimene tikukambirana siku limenero. Ndipo siku la lero tikhala tikukambirana nkhani imene achitika kumponera sabata latha, pamene galimoto ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP Honorable Alfred Gangata, galimoto zawo zinapangidwa chipongwe pamene amachokera ku misonkhano yokopa anthu ku ntchisi. Iwowa amapita ku Lilongwe, ndipo galimoto imodzi inaotcheka imene inali minibus. Ndipo takhala tikumva malipoti osiyanasiyana okhuzana ndi ngozi imeneyi. Ena nkumati panali zipolopolo, tamva zambiri, koma lero tili ndi Agangata kuti afotokoze okha chimene chinachitika. Tikhalanso ndi George Phiri, kaswiri pa nkhani za ndale, kuti atithandize kuunguza nkhani imeneyi. Monga ndanenera kuti tikhalanso ndi atolankhani amene ndi TSM Monjeza, Brenda Kayo komanso Yohane Simon. Chisomo Khasu ali pamakina, ndipo programu iyi muthanso kuionera pa tsamba la mchezo la Times 360 Malawi. Ndiye pano poti ndilindeka ndikhulupirira kuti ngopita straight kwa Alfred Gangata kuti ndapase moni kuti amene wadzuka bwanji, komanso George Phiri. In a minute tikhale ndi Agangata. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya Lilongwe kulinji kumzuzu mbanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani wale akoti akujibaji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi yaodeja shirugugo shuyenda panji nanga nkadi zonyadisa sikulijani kumbolo bagari kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemziredio kukulijani. Abe kwaimbira Gangata tinagwirizana nawo ndithu kuti tikhala limodzi pa programu iyi, ndipo pano tingofuna just give us a minute. I'm sure kuti akhale pa line pa kuti fotokozera kwa mtundu wa Malawi chimene chinawachitikira pamene amachoka ku msonkhano wokopa anthu kuchokera ku ntchisi apa panali pa mponera. Malawi kulinji no kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya Lilongwe kulinji kumzuzu mbanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani wale akoti akujibaji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi yaodeja shirugugo shuyenda panji nanga nkadi zonyadisa sikulijani kumbolo bagari kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemziredio kukulijani. Kulinji tikudalira ino kulinji. Palaini George Phiri, muli palaini? Zikuoneka kuti ayi malaini wa lero sakutheka kwenikweni, koma ndingokumbusa omvera kuti program ya lero tikukambana nkhani ya political violence. Maka kwenikweni tasankhapo nkhani iyi imene achitika
masiku apitawo pamene convoy ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP Alfred Gangata amachokera ku msonkhano ku Ntchisi ndipo ali pamponera boma la Dowa ati gamoto yawo inachitidwa chipongwe ningoti magamoto awo ndipo gamoto imodzi minibus inaomberedwa komanso inayaka moto. Panali zambiri zimene zinakambidwa. Tinaona Norman Chisale amene alinso mtsogoleri wa chinyamata mchipanichi akuyankhula zambiri kunena zimene zidachitika ndipo iwo anavomereza kuti anatenganso nawonso futi yawo ndikulasa kuombera. Ankadandaula kuti ayata ya zipolopolo chifukwa chofuna kuziteteza. Studio muno ndili ndi nzanga Wanangwa Chafulumira. Wanangwa, wadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaino. Ayi, inenso ndadzuka bwino. Nkhani poti tukhanga tikuyamba mochedwerapo koma let's go just straight to the issue. Nkhani ndi ya political violence. Nkhani zimenezi zikupitilira pamene amalawi akukonzekera chisankho cha pa 16 September 2025. Ndiye taona incident imene a DPP akudandaula kuti mwa galimoto zina zimene zinali pa ndipite wochokera ku Ntchisi kupita mu Lilongwe pamponera boma la Dowa anapangidwa chipongwe. Nkhani ndikhulupirira kuti munaimva ndipo chimene munamva inu ndi chani poti akangatawo tinagwirizana ndipo anavomera tikuwayimbira foni kumasaku yankha but in his absence mwina poyamba programu iyi mutakungofotokozerapo kunena kuti chimene mwamvapo inuyo so far ndi chani zokhuzana ndi ngozi imeneyi. Nkhani imeneyi makamaka chimene ndikudziwapo ino ndi chakuti akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive anali ndi msonkhano umene umayenera kuchitikira unali ku Ntchisi. Atapita ku boma la Ntchisi lokapanga msonkhano kunapezeka kuti akunena iwo akuluakuluwa muli anthu osiyanasiyana amene kuphatikizapo wamkulu wa chinyamata Norman Chisale komanso amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi mchigawo cha pakati Alfred Gangata amene amanena kuti ayi analandira ndithu ngati mwina timatika intelligence pa Chingerezi kuti ena ake akonzera chiwembu akamabwerera kuchoka ku Ntchisi padzanse wa ku Ntchisi umakondolo wabwino umatulukira pamponera ndi amati ayi pamponera apa mwina akhoza kumana zokhoma. Akunena kuti ayi atamva zimenezi anayesetsa kuchita ripoti ku polisi kuti mwina apolisi athandize kuti zamtopolazo zisachitike zimene anthu ena anatsina khutu. Komano pobwerera avinga amafika cha pamponerapo kuti ada ndithu kwakachisisira kunapezeka kuti anakumanadi ndi anthu ena amene akuti anayamba kaya kugenda ndi kuombera mwezina mwa galimoto zimene zinali pa ndipiti wakuluakulu amene amakachitisa msonkhano ku Ntchisiku mpaka ndi pamene timaona kuti akuti Chisale anatuluka ndi nawonso kuombera futi yawo ndi cholinga choti mwina abalalitsa anthu amene akuti anali amtopola. Makamaka mwachidule nkhani imene tinamvapo ndi imene. Chabwino, ayi zomwe kwambiri Wanangwa Chafulumira. Apa munga nalonjezera tilinso ndi George Phiri iwowa ndi kaswiri pa nkhani za ndale. George Phiri, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji ku Blantyre yako ndiye nawonso amene akutimvera. Ayi ife kuno Blantyre ayi kwa chabwino tathokoza kwambiri. Mosataya nthawi nkhani imene tukambana lero ndi nkhani ya political violence ziwawa za ndale. Nkhani mutayimva maganizo anu anali otani tisanapita ku mafunso ena ndi madera ena ofuna kuonekirana pa nkhani zokhuzana ndi ziwawa pa ndale m'Malawi muno? Nditamva za zimene zinachitika kumponera mtolankhani wina wa wailesi ina atandiyimbira ndinamva chisoni kwambiri. Chisoni chinandipeza chifukwa zimaoneka kuti zimene timakamba kunena kuti tikukula pa democracy nazoona kuti ndizopanda pake ndipo sizoona chifukwa anthu amene amadzindikira democracy ndi ufulu umene anthu amakhala nawo pa machitidwe awo andale zinandionesa poyera kuti timanama chifukwa mmene timayenera kukhalira nthawi ngati ino timayenera kuzindikira zinthu zingapo. Chinthu choyamba nchonena kuti
panopa 2025 tili mu 21st century, first quarter ya 21st century itikumaliza chaka chino. Ndiye pofika kuti 21st century koma anthu azichita democracy ngati mmene zinalili mu 20th century, ndiye kuti sitikukhoza kapena kuti sitikuidziwa kuti democracy nchani. Wa democracy timanera kuti tidziwe kuti anthu amakhala ndi ma political ideologies osiyana-siyana, ndipo chimene anthu amayenera kudziwa nchonena kuti akamakamba zandale amayenera kuchita concentrate pa mfundo zimene iwowo atati kuti apasidwa mphamvu zotsogolera boma akhoza kuchita chiyani. Zimenezo ndi zimene azichitapo focus, osati kukhala focused pa banthu kuti mtsogoleri wakuti akuchita zakuti kapena chipani chakuti ndichofoka pakuti kapena mwakuti. Zimenezo si nkhani za democracy. Aliyense akudziwa, ena amanena kuti dzuwa salozerana chifukwa aliyense amaliona. Ndiye zipanizi aliyense amazidziwa mdziko muno, aliyense amaonanso utsogoleri wosiyana-siyana wa zipanizi mdziko muno. Ndiye chimene amene akutsogolera zipani ndi amene akusapota zipani zimene amayenera kuchita concentrate on, amayenera kuchita concentrate kuti ifeyo ideology yathu kapena ma ideologies athu kapena mfundo zathu zandale ndi ziti, ndipo amalawi akuzimva bwanji, azipeza njira yofotokozera mfundo zawozo kuti amalawi azimvese, kuti amalawi azidziwe, kuti amalawi akhoza kukopeka nazo kapena ayi. Ngati akuona kuti mfundo zawo amalawi sizikuwakopa, apeze njira yochitira refine mfundo zawozo kapena kuzisiya zina ndi kupeza zina, kuti zimenezi atazifotokozera bwinobwino amalawi zikhoza kuwakopa. Chifukwa tikunena pano mwezi wankuja Julai tikukwanisa zaka 61 kuchokera pamene tinatenga ufulu ozilamulira kufikira lero, koma dzikoli likudziwikabe ndilosaukitsitsa. Ndiye zochita concentrate sizingakhale zomaonongana miyo ya anthu ayi, sitingachite concentrate kuizizi chifukwa izi zimene zakhale zikupangisa kuti dziko likhale omphawibe mpaka lero. Kwambiri concentrate pa mfundo zimene zingathandize kuti dziko lino lipite patsogolo, osati pochita concentrate pa miyo ya anthu ayi. Kwambiri George Phiri, tikhale tikupasani mwayi wina kuti mufotokoze nkhani imene yokhuza ndi ziwawa pa ndale, koma pano timafuna tipite kwa mtolankhani wathu Yohane Simon. Yohane, ukundimva? Ndikumva. Mwadzuka bwanji chimwene? Tadzuka kana dzuka bwanji? Kwanso bwino. Tauze na Malawi kumene muli. Pano ndili mboma la Mangochi, pa town penipeni pa Mangochi. Kwa amene akuwadziwa Mangochi bwinobwino timangoti Paso uko. Penipeni ndithu pa mchombo pa town ya Mangochi. Chabwino. Ku Mangochiso takhala tikumva nkhani zokhuzana ndi ziwawa maka pa nkhani za ndale. Tachezani ndi Malawi kuti timve kuti maganizo awo ndotani pa nkhani imeneyi. Chabwino. Ndi mmodzi mwa pano mwina atifotokozera okha dzina lawo ngati angakonde. Mwina ndikuona ngati kumalawi kuno kuchitika ziwawa pa ndale madera osiyana-siyana, mukuona ngati kuti ziwawa zimene zikuchitika chifukwa chani? Ine ndikuona ngati ziwawa zimenezi zikuchitika kwambiri chifukwa cha anthu andale amene akupangisa kuti dziko lathuli aziliononga. Makamaka anthu chifukwa panopa ambiri chifukwa choti asokonekera maganizo, anthu sakuopa asoboma kuti mwina lingotha kupanga chani kapena kupanga chani, angopanga maganizo awo amene angafunire kutengera ndi dziko limene liyende. Kutengeranso kuti president sakutengapo gawo pa zinthu zimene zizi chifukwa anayenera iwo atengepo gawo kulesa zonsezi kuti samachitika anthu tipange ndale anthu tipange ujeni za mtendere kuti zitithandize ife tomwe Malawi. Chifukwa zimene zikuchitikazi zingofuna kuonongana moyo yasalake tikuyamba indi nkhondo yoti somwina pameto pake ingoti pasa mavuto oti sitingakwanise kuamaliza. Mukuona ngati kuti mwina tingatani kuti mwina ziwawa zimenezi zisapitirire mdziko muno kuti tikhala mwamtendere ngati mwina anthu kuti ndi dziko limodzi? Ine ndikuona ngati kuti zimene zizi mwamtendere kuti zichitike mwamtendere, choyambirira tikondane wina ndi nzake,
komanso mopempha anthu andalewa kuti asatipangise anthu ife kuti ife chifukwa chachikulu anthu amenewo amatha kuti walipira anthu ena ndalama zoti mwina iwo angati akaziona ndalama zijamaona kuti ntchito ija angayigwire komanso chonsecho zili zoti zingatiwononge. Ndiye amalawi tiye tikondane ngati ife amalawi zimene zizi tikazichita ngati zinthu ngati zimene zitipangisa kuti akhale malawi wamtendere komanso tikhale ndi malawi wabwino. Chifukwa ufulu tinawuvutikira anthu ena anawuluzira moyo, ndiye tisawononge ufulu opezapeza tili ndi mtendere, tisawononge chonde amalawi tiye tikondane wina ndi zake tonse ndi pamozi. Panonso ndili ndi akulu enaso mwina titakumvanso maganizo awo. Ngati mungakonde dzina lanu tatifotokozerani kuti mukuona kuti ziwawa zimene zipandali zinachitika zina kulilongwe zinachitikanso madera ena mukuona ngati kumajinga kuti tiyopangisa ziwawa zimene zindijani dziko muno mene tikonzeka zakisana. Zikomo kwambiri pano pa Mangochi. Funa ndikuthokozeni chifukwa cha dongosolo ngati limene lolo. Chonchi chimene chikuchitika chachikulu chokuti andalewa kukulirana mitima ndi kumene kwakula kwambiri m'Malawi mwathu muno. Ikanakhala zokuti osewa anali kupeza ofuna kuchitisa mapulogalamu awo ziwawa zisibweze kuchitika, koma ziwawa zikuchitika chifukwa kuti andale ndi okula mitima. Ndeno zonsezi kuti zite zili ndi mtsogoleri wathu monga president olemekezeka yamene angathe kukhazikitsa bata labwino kuti andale wakuchita kupita kwapangisa mapulogalamu awo monga misonkhano mene koko azikachitisa mwabata popanda vuto lina lilonse. Azaona zokuti andale ena wanzawo waomverawa azamva bwino mumtima mwawo, koma ngati nawonso president sakhazikisapo ina chito sachitapo mphamvu ina iliyonseyo chiwawa chikitha muno m'Malawi. Dziko lathu la mtendere ili zikomo kwambiri. Titakumvanso mwina maganizo kwa akulu ena mwina padakali pano achikulira kupezani nkhani ya ziwawa mukuiona bwanji ndipo mukuona ngati kuti tingathe nazo motani? Kwambiri ine ndimafuna ndingoyankhulako pang'ono nkhani yokhudzana ndi chiwawa chimene ndikuona ngati kuti chiyokera kwa president eni a dziko lino, chifukwa kanakhala kuti president yo akupanga njira yofuna kuwaletsa anthu amene akupanga ziwawa ndiye kuti pano zinthu zonse zili bwino. Komanso ndiona ngati president akukondera kwambiri achipani chawo akagendedwa pamene amanena kuti chiwawa ayi akagendedwa azipani zina kapena kukhalidwa azipani zina amangokhala chete. Ndiye ndiona ngati zimene zimene zikupangisa kuti ndali ya chaka chinocho isakhale yokomera wina aliyense, koma kuti zikhale zokomera wina aliyense pamafunika kuti kuti wa president azipange regret akondere zipani zonse ndi amene aliyense amene afuna kuyimira chipani pasapezeke kusiyana pakati pa munthu ndi zake. Akufunika ndale za chaka chinocho kuti ziyende bwino tipange choncho. Zikomo kwambiri. Ayi, zikomo kwambiri Yohane Simon kuchokera ku Mangochi. Ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Ndimangofuna kupanga kukonza kuti mtsogoleri wa dziko lino anayankhulapo izi zitachitika ndipo anachita pa Chingerezi timati he condemned the violence, kapena kuti anasusana ndi mchitidwe umene ukhalidwe limeneli ndikunenapo ndithu kuti amalawi tikhale anthu okondana komanso anthu amtendere. Ndiye timangofuna kuti tingochita correct pamenepo kuti zikukhala ngati mtsogoleri amangoyankhula zikangoachitikira achipani chake koma panayankhula even izi zitachitika. Tinamvanso anzathu Malawi Police Services nawonso anatulutsa chikalata kuyankhulapo kuti they condemn the violence komanso kuti ayambapo investigation. We only hope kunena kuti iwowa zimene anenazi zikhale zogwirika masiku amene akubwerawa. Tinayesesa kuti tikhale ndi apolisi ziloni mankhula ndi akalaya koma amati lero kuli msonkhano umene akalaya komanso achiwiri awo onse ngofunikira kuti apezeke ku msonkhano umenewo. Anatipempha kuti masiku amene akubwerawa mwina lachitatu atha kupezeka. So we hope kuti Malawi Police Service nawonso akhalepo ndi mwayi poyeres pano kuzakamba mbali yawo ya nkhani. Ndipite kwa iwe Wanangwa pamene tukonzekera kuti tipite kwa atolankhani ena Brenda Kayo kulilongwe kuoneka kuti amene ikhangati wakonzeka kwa mwina asanabwere Brenda. Wanangwa, your comments pa zinthu zimene ayankhula anthu akumangochi. Yeah, nditamvetsera anthu akumangochiwa akuoneka kuti akuyima pa zinthu zitatu chabwino zimene zopangitsa kuti ziwawazi zinkangochitikabe mu misonkhano ya ndamakamaka pakati pa anthu andale. Choyamba nditamuona oyamba udzi akunena nkhani ya chuma ya zachuma
Yes. Iyeyo mwina amauzungulira koma nkhani ndiyoti pa Chingerezi kanati economic frustration. Pali anthu gulu lambiri la Malawi muno limene alibe chochita, alibe pogwira, ndi anthu ngati amenewo ndi anthu amene amaphweka kukanyengeredwa ndi andale kuti akachite ziwawa. Chifukwa si okha amene ali maudindo amene amachita ziwawazo, amatuma anthu amene mwina pogwira penipeni alibe. Chachiwiri chimene ndaonamo ndi choti pakuonekanso kuti pali vuto la ma institution. Mukamvetsera anthu akunena kuti yayi zinthu zikungochitika mwina sakufuna kuboleza bwinobwino, koma ano Malawi muno tili ndi ma institutions amene amayenera kuchititsa bata kutengera pa malamulo a dziko, kuti ndi apolisi, tili ndi ngakhale akhoti, kuti china chake chikachitika. So pano ma institution akangokhala kuti ali weak, afowoka, anthu nokenakono amambozitengera malamulo m'manja mwawo. So ndi china chimenenso chikupangitsa kuti ziwawazi zizichitika. Mwina ndingopherezera kuti pali chinthu chachikulu chimodzinso chimene mwina sanachiboleze, koma chimene tikuyenera kuunika kwambiri pa nkhani ya ziwawa pandale. Nkhani imeneyi ndiyoti zaka mwina pano pa 36 tili mu democracy, tikunkabe napanga ndale za mzigawo ndi mitundu. Ndi ngati tikupitiriza kupanga ndale za mzigawo ndi mitundu, zotsatira zake tiyembekezebe kuti nkhani ya ziwawazi, chifukwa chimene chikuchitika muona kuti ziwawazi zimachitika kuti ena amati chani kukhomo kwawo. Muona kuti ngati apa tikunena kuti ndi a DPP anachitidwa chipongwe ku Central Region, mukhozaona kuti mwinaso atabwera kaya chipani china ngati MCP azachitidwa chipongwe mwina kuti ku South, chifukwa choti tili ndi zigawo. So zinthu zitatu zimenezi ndi zimene zikulimbikitsa kwambiri kuti nkhani ya ziwawa izichitikabe, komanso phatikizapo chomaliza mwina mbiri ya kumene tikuchokera. Mukhoza kuona kuti 1915 mene a John Chilembwe amafuna ufulu wa anthu akuda kuti atingopumako pang'ono tigaireni, azungu anatitseka pakamwa ndi chizipolowe. So mwina tikanalibe ndi kanzimu kakanapitirira. Chabwino wanangwa programu iyi akutipasira ndi mabungwe a Oxfam, WOLEC komanso Center for Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy ya Iceland. Maganizo programu iyi simaganizo a Wireless Times kapena mabungwewa ayi. Tikhale tikupitiriza kumakamba nkhani imeneyi yokhuzana ndi political violence, chifukwa ndi nkhani yofunikira kwambiri pamene tikuthamangira kuzisankho. Ndifunse apa ngati atolankhani athu abwera. Brenda Kayo, kundimva? Ndikukuva Wayana. Yes Brenda, watsuka bwanji? Ndadzuka bwino kumeneko kudzanta ya Wayana. Ifenso kuno tadzuka bwino. Tacheza ni nda Malawi chifukwa cha nthawi awiri pa nkhani imene timve maganizo awo pa nkhani ya ziwawa mndale Malawi muno. Pezani ndinapeza anthu awiri koma amodzi atithawira chifukwa cha nthawi atakuthamangira ku chipatala. Ndi apa ndili pamodzi mwina timve maganizo awo. Choyamba mayi tikudziweni dzina ndi ndani? Ine dzina langa ndi Maida Muhajiri. Chabwino takupezani. Zikuoneka kuti ziwawa za ndale mdziko muno zikupitirira. Taona posachedwa apa chipani cha DPP chinapita kukapangitsa msonkhano ku Mchisi. Akubwerera kumeneko anakumana ndi zipolowe ena kuyamba kuwawombera mpakana kuwawotchera galimoto yawo. Iwo amene akufotokozera akuti anawuzidwa ndithu ndi anthu, koma anawafotokozera apolisi sanawathandize china chilichonse. Mwina inuyo ngati nzika dziko lino mukuona kuti zimenezi zikuchitika fashani m'Malawi muno? Anthu akukana kubvesana kamba chiwawa chimene chikuchitika m'Malawi muno, kuti amvesane kuti pano kuti akhalepo ndi ndani sizikudziwika, kuti angovomereza kuti ziwawazo kuti zingotha sakubvesana bwinobwino. Ndingofunika kuvomereza munthu mmodzi kuti akhale pano pakuti dziko lino liziyenda bwino. Nde ife tikukupemphani kuti ifeyo Amalawi ife tagwirana dzanja kuti amene atawineyo, amene atamusiyepo Mulungu, amene atasiyepo dzanja Mulungu kuti uyu atawine. Mwina mwake ziwawa zitha kambake anthu akamapanga ziwawa pebe mechi tachitikepo. Nde ine amene ndayankhula Maida Muhajiri pa zinthu zimene zikuchitika zimene zipazisankho. Mwina
andalewa atani kwenikweni kuti achepetse mchitidwe wotero. Andalewa ayenera kugwirana manja kukhala pamodzi kukambirana kuti chiwawa chimene chichithe agwirane zanja monga Amalawi monga ife ndi anthu amodzi dziko lino kuti ziwawa zimene zizithe akhale bwinobwino kukambirana kuti pampando pakuti afunikira ndani kuti akhale Mulungu amati adalisenda amati akhale pampando anthu apezesane pamenepo kuti dziko lino liziyenda bwino. Wayana amene wandi Mai Hajiri amene tawapeza kuno ku Lilongwe na amene ayankhulapo pa nkhani imeneyi dziko kwambiri. Zowambiri Brenda Kayo. Ndipo kuchokera ku Lilongwe tifuna tipite kwa TS Monjeza. TS uli pa line? Wayana ndi pa line ndithu. Yes, wadzuka bwanji TS? Ndadzuka bwino kaya inu kumeneko mwadzuka bwanji? Ifenso kuno tadzuka bwino. Tacheza ndi Amalawi uli mbaliti ya dziko lino sikuzomba kumeneko? Kuno ndikuzomba ndithu ndili mu msika ndithu kusinamwali. Chabwino tacheza ndi Amalawi awiri fa chandawi. Chabwino. Mwina mutu wa lero mwaumva bwinobwino mmene kati kumverera limodzi program imeneyi. Ine ndaumva ndithu. Chabwino. Ndi poyamba mutidziwitsa dzina komanso kumene kumachokera. Ndine Kafosi Jalisi kuno kusinamwali kumene ndimakhala. Chabwino. Ndi mukumvetsa kwanu mukuona kuti chimambisa ziwawa kwenikweni pandale kuno ku Malawi kwenikweni? Mukuona kwanga chimene chimambisa ndale kuno ku Malawi nchoti ukalikulire umene ukamwakula kuti ifeyo ndameti olamula kapena ifeyo kuno ndikudera kwathu kusabwere adera lina kuzapangisa misonkhano. Chabwino. Ndi mwina zimenezi mukuona kuti pitani dziko kuti mwina tichepese ziwawa zimenezi pamene tikuyandikiraso kuponya voti mu September chaka chino? Zene kuchita ndizochepa zingakhale zovuta kuti akhala kuti tikulolerana kuti ndi pamodzi posangana kuti awa kuchokera dera lakuti awa kuchokera dera lakuti. Chifukwa Malawi ngati tingamangane mitundu ndekuti mavuto awawa sangathe. Chifukwa tikuona zisokoni zimene zikuchitika mwina ku chigawo chapakati anthu a MCP salola kuti anthu ena apite kumeneko. Ku chigawo chakumwera mwina sakula kuti anthu ena apite kumeneko. Koma chimene chikungovuta ndinoti tibwere pamodzi bomaso lidziwa kunena kuti anthu andi amodzi mwina apolisi akandi adandaulo azithamanga posanganira chipani kuti ichi chosusa ichi cholamula. Ikatero ndikuti mavuto awasanga kuti kutha. Chifukwa atsogolera athu akudziwa kunena kuti iwo ndafika meti tifuna kuti azatilamulire akhale akulolerana kuti ziwawa ziziphe. Chabwino. Ndi mmene afotokozera ndithu amene wa Ajalisi kuno kuzomba. Ayi TS Monjeza tathokoza kwambiri ukhale ndi tsiku lopambana. Tathokozaso Wayana. Zomwe kwambiri. Ndi mmene atolankhani athu achezera ndi Amalawi. Tipite kwa George Phiri. George Phiri mukamva mmene akuyankhulira Malawi inuyo mukuona kuti kaganizidwe ka Malawi ambiri pa nkhani imeneyi nkotani? Maganizo amene Amalawi akulankhula pa nkhani ya ziwawa zochitika pandale akuoneka kuti ni maganizo abwino koma sakuzamisa kwenikweni pa nkhani yoti kodi chenicheni chimene chikupangisa ndi chiyani. Chifukwa tikafika penipeni poti chikupangisa ziwawa ndi chiyani tiona kuti kusalolerana kumene Amalawi akunena kuti kulipo ndi nkhani yonena kuti sakudziwa kapena kuti sitikudziwa kunena kuti zimene timayenera kulankhula ndi chiyani pa nthawi ino pamene tikuyandikira nkhani ya chisankho. Chifukwa kuti mwachisanzo mmene wena mwa anthu amene acheza nawo atolankhaniwo kunena kuti pakhale kulolerana kuti akambirane, ndikuona ngati polingana ndi mmene zinthu zilili kukambirana sikungatheke kuthesa ziwawazi pakati pa chipani ndi chipani. Koma kuti Amalawi timvese kuti tisagwirisidwe ntchito ndi andalewa chifukwa iwo zimene akufuna si zimene tikufuna ifeyo anthu amene tili nzika za dziko lino. Chimene tikufuna ife nchonena kuti andalewo akonze mfundo zawo, ndiye azitiuze za mfundo zawo, asatiuze za chipani china ayi, asatiuze za munthu wina ayi.
atiuze zimene chipani chawo chakonza kuti ifeyo mukatisankha ifeyo chipani chathu ndi boma tizachita ichi osati kumatiuza zoyipa za munthu wina kapena zoyipa za chipani china. Zimenezo tilibe nazo ntchito chifukwa aliyense andikuipa kwake ndi ubwino wake. Amene akuyambisa ziwawazi nawonso ali ndi ubwino wawo andikuipa kwawo, koma atiuze mfundo zenizeni. Zipanizi zikukangalika kunena kuipa kwa wina zimene sizikuthandiza komwe, ndipo zimene zikuyambisa ziwawa. Koma afotokoze mfundo. Chipani chikabwera chikamachitisa msonkhano wake tizimva mfundo kuti kodi umphawi umene tinawo tizathana nawo bwanji ifeyo tikabwera mboma. Kodi mavuto amaphunziro, mavuto azaumoyo, mavuto akuti pakali panopa amene mayiko ni mabungu amene amatithandiza kale akutichokera. Kodi ifeyo tizachita bwanji kuti dziko lino likhale lozidalira ndipo lithane ni mavuto ngati amenewa akusowa chuma kuti tiyendesere zitukuko zathu, kapena atizathana bwanji ndi vuto la njala imene ilipo mdziko muno. Dziko lonse lili njala lero, kulibe mvula. Kodi tizathana bwanji ndi mavuto amene wawa kuti dziko lino anthu akhale ndi chakudya chokwanira? Ndiye tikanakhala kuti tonse tikukumana pa nkhani zimenezi kuti kodi ifeyo pa gawo lathu la ndale ngati chipani tikufuna kuti anthu adziwe kodi ngati ndi zinthu zimene tinazo kale ngati dziko tichite bwanji ndi zinthu zimenezi kuti zitipindulire. Atakhala kuti akuchita concentrate pa zinthu zimenezi andalewa sibwe zinkhani zaziwawa zikuchitika. Palibe chifukwa choti upezere anthu oti akaononge miyoyo ya anthu ena pamene mukamba za nkhani ya mmene mungathesere njala mdziko, kapena mmene mungathesere umphawi mdziko, kapena mmene mungasamalire za chilengedwe mdziko. Sindikukhulupirira kuti nkhani ya ziwawayi ikanakhalapo. Koma chifukwa chakuti atsogoleriwa akunyozana, nkhani yakunyozana wina ndi mnzake singathe popanda zipolowe sizingateke. Ndiye tisiye zokamba za munthu wina. Mwina pakanakhala kuti mmene anafotokozera president anafotokoza kuti pasachitike wina wa chipani chawo, ndipo nazalankhulaponso pa wireless ina nkhani imeneyi kuti president iwo ndiwaone chifukwa nkhani imene ayilankhula ku mtundu wonse wa Malawi ikuchitikanso ngakhale mchipani chawo chomwecho. Ndiye kuti iwo achite monitira chipani chawochi kodi chipani chiutani. Mwina ndikulandeni mawu mkamwa aphiri kunena kuti zimene zikuchitika ndi zipani zonse maka izi zikuluzikuluzi zimene zimazitcha kuti zikuluzikulu chifukwa cha members of parliament amene ali nawo Malawi Congress Party komanso Democratic Progressive Party DPP. Takhala tikuona ma primaries akuchitika mzipani zimene ziwiri, ndipo taona anthu akuchitana zipongwe zosiyanasiyana. Pakati patakhala tikuona anthu ena afuna kupanga mademo, ena azikwanja nkubwera nkwachitaso zipongwe. Tinaonanso anthu ena ku Southern Region akuchita chipongwe, azimayi ena akuvulidwa zovala uku kundilande. Taona a minister amene wanda kunkuyu kundilande akuthamangisidwa. Takhala tikuona ndithu a DPP kumene kuchandi kumbowe filling station ku Lilongwe akuchitidwa zipongwe all over the country. Kuonesesa ndithu kuti kuoneka ndithu kuti zipani zimene ziwiri zimene zimachuka kwambiri ndi nkhani zimene za political violence. Ndipite kwa Wanangwa Chafulumira kumakungwa kumbusa omvera kuti programu iyi akutipasira ndi mabungwe ya Oxfam ndi WOLEC komanso Center for Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy of Iceland. Ndipo maganizo a programu iyi si maganizo a mabungwewa. Wanangwa Chafulumira, maganizo ako
mwina akhale wotani going forward. Wina watumiza utenga apa kuti this is a missed opportunity for Gangata and DPP chifukwa ife tinapasa platform kuti ayankhule anene mmene zidachitira ndipo munthawi ngati imene mwina kungowalangiza anthu andale umatokhala mwayi kuti anthu amve mbali yanu komanso you never know ena amakhala sympathetic with your cause. So it's unfortunate kuti Agangata tinagwirizana ndithu namba yankhulana loweruka mpaka naso zulo koma lero foni yawo sakuyankha. Very unfortunate. Koma tipitirize nkhani njofunikira kwambiri. Way forward titani kwenikweni ngati dziko pamene tikuseka program wanangwa. Kupita kutsogolo tikhalebe ndi chikhulupiriro kuti tikankana mayenda mu democracy mu zinthu zikhozosintha zikungotengera kwa ifeyo Amalawi. Poyamba ndinene kuti tizinkana pangabe fata pangabe mbuyo imene pa Chingerezi amati sector reforms. Tilimbikire zimezidza ma reform amene adza mwina ma institution athu azindikire gawo lawo mu democracy. Tikunena ma institutions ngati apolisi amene ali ndi gawo lalikulu losungisa bata komanso mwina kayanda judiciary kuti nthawi zina fa anthu amatha kuamboganiza zozitengera malamulo manja chifukwa mwina pena paka kuona kuti akuphinjidwa zinthu sizikuyenda amene amayembekezera. Ananena George Phiri papa ndayamikire ya president aziko lino kuti sabata apitayi mene anali kunchinji anaonetsabe kachitsanzo kamene titati titero zikhozopita patsogolo mene anzawo achipani chawo anagundika pamenepo masonkhano pomwepo mwina kuachita chitozo amuthalika koma anadzadzuka nkunena kuti asamveso wina akukamba za muthalika ngati munthu ngati akufuna kukamba akambe za ndale komanso ndi mmene wakuganiza kuti kodi chipani chawo cha Malawi Congress chipititsa patsogolo bwanji dzikoli. Ndimaona ngati ananena kuchokera pasi pa mtima zimezidza ndi njira imodzi imene tingathani chifukwa George Phiri alankhula bwino. Chikuvuta kwambiri ndi chakuti mamoti tipite pa nsonkhano tiyambe kulankhula za fundo zathu tikupanga kampeni kusiya kampeni ya fundo ndikuyamba kampeni yolozana zala chitozo nawo munthu ndi munthu. Ndazina munthu kupeza pa nyumba olomene ndili ine kupeza akundidukwanira amayi anga mwina ndikhozoganiza mtima ukhozosomphoka kudiya. So titalimbikira kwambiri ndale za fundo komanso tiyang'ane kwambiri kuti ifeyo ngati atolankhani ndi magulu osiyanasiyana tili ndi gawo lalikulu lophunzitsa anthu njira imodzi ndi imene tili panoyi kuwaphunzitsa anthu kuti kodi ndale za democracy ndi chiyani. Tisayiwale kuti tikamva mbiri ya dziko ambiri timakondokamba za dziko la Rwanda anthu anakhapana kumene kumwena anthu 1 million kumwalira mtundu umodzi wachifukwa choti cha wireless imodzi imene idangoyamba kulimbikitsa kuti enawo si anthu imaso anthu ndi enawo. Ndiye tili ndi gawo lalikulu ma institution ndimanena kuti atengepo gawo lalikulu. Ndikukumbuka ngati mukumbuka in 2013 ngati sindikuona 2008 pamene Agwanda Chakwamba anayima pa msonkhano ndimauza anthu kuti yayi mtundu umodzi wa anthu tiyentiza kwapula chifukwa choti akuchita matama. Zidatiyendera bwino kwambiri nthawi imeneyo kuti Agwanda Chakwamba anatengedwa court mpaka anakagamulidwa kuti ndi olakwa. Sanapite kundende mwina chifukwa choti ndi okalamba anali ndithu ndi zaka zochuluka koma chinali chitsanzo chimodzi chofuna kuletsa kuti tisakhale pakati pa anthu kuyambitsa kugawanitsa anthu ndi zofunikira kwambiri. Komanso pali kufunikira kwakukulu kuti mwina zonsezi zili apo tilimbikitse kwambiri achinyamata athuwa kuapezera zochita makamaka ku nkhani ya zachuma. Ineyo ndimadabwa kwambiri. Mwina wanangwa ndi kuhimise pomwepo chifukwa Gangata aimba foni anaimba foni pa namba langai ndiye andinawo palaini. Honorable Alfred Gangata mwadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino. Amalawi amadabwa akuti chavuta nchiyani mwina mungu tifotokozera chinavuta nchani alipo soyena mwina ukusatirana kuti VP chavuta nchani? Phone inapanga freeze up ndiye imerudi wame restart. Chabwino.
mafoni pena vatosowekera ndekuti uyankhe munthu mbere that's why ndapanga zomwediya ndimangalisitart kenaka yankhe foni chabwino. In the interest of time, nkhani nali pano timakamba zimene zinakuchitikirani pamene machokera ku ntchisi. Tatifotokozerani kuti chimene chachitika kwenikweni chinachitika ndi chani pa Mponera. Tatifotokozerani agangata. Ndithokoze kwambiri chifukwa cha nthawi yanu yolositawulira times zomwe ambiri amatsogoleni mwachidule ife tinapanga msonkhano wathu ku ntchisi pa Meyi kuti apange msonkhano ku ntchisi boma tinanyamuka mwa masiku onse nthawi yabwino inali around 1:30 ukafika ntchisi kuja tinafika 2:30 tinafika mene kuja ndikamba msonkhano wathu tinamaliza around 4:30 kubwera ntchino bwino tikubwerera tinamaliza msonkhano tinanda malipoti pompona kuti aunzekerani Mponera kwa ugendeni anayimba mafoni ondani panazabwera apolisi amasaidi apa ntchisi police station komanso anthu ena ndi ena amene amadutsa pa apa Mponerapo amene okonda chipata cha TPP komanso anthu ena tikukonda kuti pano atsero block komanso atsiritsa mashopu komanso ambakutcha mapeyala kuti mwamadutsa pano akugendani. Ndiye ife tinakhala pansi ndikuyankhulana ndi nationalist director athu anomanjisale kuti palipange bwanji tinagwirizana tinafuna kuti tisinthe njira mchepere kumalomo ndikumamvanso kunena kuti kumeneko anthu asatchingaso nsewu okuti galimoto ina ya polisi imene panga zameki anayigenda kumeneko pomaona ngati kuti ndifeyo imene abwera kumene kuja. Ndiye tinaganiza kuti tatiye tingodutsa konko tinayendera foni kuwera sete anchesi nyongo komanso apolisi ena apa Mponerapo aosi ambwana komanso tinayankhulanaso amanjolo deputy commissioner wa kudera limenelo komanso aosi achimbudzo kuti mwinatithandize zisizinatheke. Tinapempha kuti mwina athola escort tikafika Mponerapo ndikuona bwera kuti muwanga ananena kuti chifukwa chani mufuna wawatse police escort noone ndani ngati akufuna ngositha njira. Ndiye kenaka tinazanda phone from area 30 kuti pamene vari pali bwinobwino dutsani tafufuza ife tanyamuka chifukwa cha mawu a polisi kuti pa Mponera pali bwino. Then wakafika tikuyendikira kudutsa bridge tinakudutsa bridge ya Mponera ndimene timaona kutemba kugendedwa komanso tikudutsa pene paja kupeza kuti tinadzamva nthukombere kwa galimoto athu passenger patanki akutero driver ndikuona yambokeka moto tinayima pamene chetonse convoy kuti tiwayizika ndi chani kuti ambosozitsa fumoloja unalephereka chifukwa anambira patanki tinayamuka kupita ku Mponera police station kulipaka report kumeneko tili pakati kupaka report kunadzabweranso gulu lina losidziwe kuno kuyamba kutimenya konkuja Mponera police kuja tinathawa nkudutsa njira ina kuti afike kulilongwe kumeneko tinakomanso kaduto okena kumene kwanitsa kugwira mvara mmodzi kumene azampanga handover kwa Lilongwe police station. Mwachidule zinthu zinaenda choncho ndithu otunga. Magalimoto analipo angati amene mmagwiritsa ntchito? Magalimoto amene mmagwiritsa ntchito analipo osachepera 20. Ngochuluka ndithu. Yes. Ndiye nyamatayi amene munamugwirayi ndikukhulupirira kuti mutamugwira nyamata anu ananata kuya naye sanamenye? Sanamenye ndipo tinaonetsetsa kunoti asapanga chikombole chonse titangasanja mapolisi ndikwati muno bwino opanda kuchera opanda magazi chifukwa ife chimene chathu timakhulupirira mtendere komanso chilungamo tinampanga handover manja mapolisi kuti apolisi anapata kugwira ntchito. Sitikudziwa kuti pano nkhani imene ili pati
akungeti namba pamene munachita bwino ndithu osammenya koma ndikhulupirira kuti mafunso awiri atatu munamufunsa ndithu kuti ndani kapena akuchokera kuti ndipo wamutuma ndani kapena anzake ali kuti zimene zinafunsa kuti zimene zimupangirani ndiye yuja kuwezera mangu pepani simzapanganso yankho limene amayankha ndi limenelo ndiye tinamuwuza kuti akuluakulu munthu yosamenya tinanyamula ndikasiya Lilongwe police station koma mosa sana iwale anyamata athu amene anali mu bansi imene yadawambiridwa ayo pojo ankali moto anavulala kuthyola miyendo ena kuthyola mbondo ena nakendela umene mutumu kunali zosakhala bwino anthu ameneyo kupeza kuti ena tinawasiya anapeza pachokala cha mponera tinabwerera ukatenga ukasiya ku Central Hospital ndipo enawo anatuluka enawo amene athyola mbiri ni ameneyo anamwekakha ndikuti mwina atuluka mawa kapena lero ndi mmene tingamuonere koma anthu tumene wanavulala especially athu chifana usiku silingadziwanso nangasiyeso matigenda ife timathawa ndi amene anavulala ndi athu amene apitsompaka kuchipatala mompana amene onse aliponso ndithu. Tinaona video ina pa masamba mchezo Norman Chisale amene wamkulu wa Chinyamata mchipani cha DPP akufotokoza kuti anaononga zipolopolo kuombera anthu amenewa kuti wathamangise kapena kuti kuteteza gulu lanuli mwina pa nkhani imene ifuka anthu ena amene panali kusamvesesa kwenikweni chinachitika ndi chani kwenikweni pa nkhani yomberayo. Simenya chidzizo kwankhala ombera chifukwa kuti ife anadayamba kutombera ataombera basi athu idayamba moto anthu anja anombera soka chenga pasija ndiye ataona kuti anthu ali ndi futi nawonso pafuna anthu athoise amombofulija mwamba koma sitengano lanombera munthu yayi amombofuti mwamba anali ndi futi yawo amombofuti mwamba and Inez I was close to him because anadabwera kufupi pali ndine tsopano koyamondereza ngati ngati vice president ndi amombofuti chamombera mmamba kuti anthu aja athawe anthu ndiso anathawa anazindikira kuti asinke apa kukuso kuti futi ndazi anathawa ifewe pamene somo tiwathangira ku polisi. Chabwino mwina wananga uli ndi funso kuti wafunsa unapogangata tisana wa masule. Yeah, mwina funso limene ndingafunse ndiloti atapita ku msonkhano Honorable Gangata mwina mundimva. Yeah, mwina kundimva ndingofunsa anga ndakuti ndangopita ku msonkhano ku msonkhano kumene munakapanga ku Nchisi munatsindikapo pafundo zotani? Kuti kunsonkhano fundo zimene munasindika mwina nzotani maganizo ena nkumanena kuti kuti mwina zimene munayankhula kumeneko ndi zimene zinawaputa nawo. Ndipo ndiyambe ndi aonekesale amene anthu amanena mwina kuti asayankhula bwino anayankhula zomanga mtundu komanso manga Malawi anayamba kunena kuti ine ndimafulukitse msubana fa DPP kunena kuti pano takumana nda polisi ma inspector general komanso ma commissioners onse takambirana komanso nena kuti pasazepeze wina aliyense opanga dziwawa ndipo sa polisi wavumeza kulowetsa kwawo kuti amalete ntchito yawo ngati apolisi sadzaloleranso kuti anthu atemedwe kapena kuti anthu apangire chipongwe ngati mene zochitikira muja iwo waonetsetsa kuti lamulo ligwire ntchito ndipo aliyense athamanga mademo mwambofu mwawo ndipo iwo akulonjeza ngati isale kuti after meeting imeneyo palibe chipolisi ndiyeso wantha DPP. Zimenezo anayankhula pa msonkhano ndiwafuna kuthokozeni kuti pano polisi ija yambogwira ntchito ngati polisi ya wina aliyense amenewo anali mawajisali kupeza report imene akambirana nda polisi imene akambirana kumeneko ndamapereka ku mtundu wa Malawi komanso kuntiona kupereka chindikitso ku DPP kunena kuti tsopano polisi yambogwira ntchito yokomera wina aliyense
ine as a vice president ndinayankhula motsindiza komanso nojusto vona kunena kuti zinthu m'malawi muno zavuta tidapempha kuti mwina tidayesa kuti ufotele dziko kamenako kuti chipani cha Malawi Congress Party ndatsogola amene ali pano kuti mwina zinthu zisintha kuthawanisa DPP ndiye zinthu zoto sizinasinthe chifukwa ichi ndikuona ngati ndi bwino kuti tibwerere umene tinali chifukwa mmene bwana Professor Arthur Peter Mutharika amachoka mboma zinthu zinazochipa kusana ndi pano ndipo samaname kuti zinthu zaonongeka poyamba paja nkati corona covid zinthu zizija panopa kulibeko AI zinthu zizionetsetsa kuti anthu ali mbomawo akulepheretsa kwa chuma akulepheretsa zinthu ndiye ngati kusasamala kuti akhalebe kapena kuti apitirize kuvotera boma limeneli zinthu chaka chamawachi kapena next 5 years anthu setitatha ndipo maschool fees amene ulipira pana 100,000 ndi athazikule ma 1 million fertilizer amene afitsa pano pa 140,000 kuchoka pa 17,000 chaka chamawa ozala zibwerazi izagula fertilizer amene pa mtengo 1 million ndinatsidiyeso nena kuti Professor Arthur Peter Mutharika amakonda anthu akuntchisi manso chipani cha DPP chimakonda anthu akuntchisi atha kukumbukira mponera ntchisi so mene wanongedwa ndipo ndi Dimo wa Mutharika mboma la DPP ndi chifukwa chake anthu adamvotera kwambiri nthawi imeneyo chipani cha DPP komanso kuonjezerapo atha kuona kuti msewu wa malomo umene ankatapa nga MCP mpaka pano chaka chatha sanapange msewu umeneyo kuti msewu umene wayamba liti ndi chifukwa chake ndanena kuti boma lokhalo kapena chipani cha DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene amakonda anthu akuntchisi ndinakumbutsanso nena kuti anamanga mateniwinyu umeneko Professor Arthur Peter Mutharika masukulu umeneko anamanga Professor Arthur Peter Mutharika ndizo zambiri zimene zinamangidwa ndi boma la DPP ndimotsokosa ndi Professor Arthur Mutharika komanso Dimo wa Mutharika Honorable Kangata kwasala 1 minute nde ndikupasani 30 seconds kuti inayo ifeyo tikwangule 30 seconds mawanu omaliza kumtundu wa Malawi pa nkhani imeneyi. Kumtundu wa Malawi malango mazangolera kuti tisabwerere mbuyo tilibe dzilimbe kwatsala kunkochepa ngati saboma la DPP masankho tiwina chifukwa anthu atopa muno Malawi ine I think determinable. Chabwino tathokoza kwambiri kuti ngakhale foni inavuta kwambako koma takwanisa kuyankhulana mukhale ndi tsiku lopambana Honorable Alfred Kangata. Zomwambiri. Amenewo ndi Alfred Kangata amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati ndipo pano malinga ndi nthawi ndikupemphe wanangwa 30 seconds tango kwangula. Wanga omaliza ndoti Amalawi tiye tipite patsogolo mu nyengo ya democracy tikhale anthu ozindikira kuti democracy ndi kulolerana kusinthana ziganizo poyendetsa dziko komano tili amodzi. Tiyesetse tithetse ndale za mitundu ndi zigawo chifukwa ndi gwero lalikulu mukhoza kuona kuti zikuchitikazi akumati kuchipinda kwathu kuseza kuti tikulimbikitsa kwambiri ife atsogoleri ndale za migawo ndi mitundu komanso achinyamata tisiye tisagwiritse ntchito molakwika. Mukhoza kuona ku chipani cha DPP kumene akudandaulako kuli anthu amene mayina awo kadeti kozodabwa kuti kodi dzina limeneli silingabwere kuti munthu aziona ngati ali amdi. Yes. So zinthu ngati zimenezo tikanakonza. Chabwino ayi zomwe kwambiri kungokumbutsa omvera kuti programu iyi amene amatipasira ndi mabungwe ya Oxfam ndi WOLEC komanso Center for Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy ya Iceland ndipo maganizo amene akambidwa mpulogalamu imeneyi ndi maganizo amabungwe amenewa. Ine Bayana Chunga ndili mukhale ndi tsiku lopambana.